hvernig myndir þú hérna lýsa sjálfur þér? Ég lýsa mér sem þetta góð spurning. Útlýslega sjá allir hvernig ég lít út en ég myndi lýsa mér sem þetta rosa góð spurning mér. Bara frekar ég utan við mig en ég stundvís Sástu núna, ég mættur alveg eins og tölum Þrátt fyrir hérna fórfellegger Þrátt fyrir fórfellegger, þá ég mættur Ég myndi segja að vera mjög jákvæður En ég myndi segja að minn helsti galli var að sá Ég hengi ekkuð mitt allt og mikið í tóttina Sjá, það var alveg Ég þarf að fara aðeins að laga það, sko Hei, ekki hengja hér Bíta 67, 2013 í eigum Hver voru það? Já, þú, gallin heim upp í bað, kósi og kaviar ha, kistu mig Andrés, hættu mig. Þessu kjöftaði maður Læri það bara að það töluvert erfið að leika henni hélt og ég svo heppi með Anton að hann sko hann stýrði mig þannig, hann leiði mig svolítið að fabulera þessi ég rosalega erfitt með að fara með texta ákveðin texta bara fyrirfram ákveðin texta og segja hann, ég verða að spinna þetta svolítið sko þannig að hann gaf mig bara punkta þess að þetta var að koma fram hvernig sem þú gera og svo gerðum við það bara, það gekk miklu betur og hann hefur hjálpað mér alveg rosalega mikið og held að ég hjálpa alveg fullt af krökkum í dag sko það að vera með snapchat vera alltaf fyrir fram að mynda vel og ég svolítið verið að setja upp leikrit sko og vera alltaf að taka upp sko sjálfa sig og taka upp aftur og spegla sig Þegar þér að segja, það fannst mér erfiðast að leika móti Latta og Hilmi Snæ og það var þá bara mín megin þess að það var svo, ég lagði mig svo ógeðslega mikið fram að gera það vel að læra nákvæmlega línunar þess að ég ætla ekki að vera stamandi fyrir framan bara tvo bara greatest actors hérna ever á Íslandi sko. Þannig ég var alveg, ég bara svaf allan nóttina og var bara allan tíminn að lesa yfir sko. Og hvernig nefna feedback veist, frá Hilmi og... bara mjög gott þeir eru bara alveg snillingar sko. Ef einhver þá gera það mann miklu betri Já, einmitt. Það svolítið máli, sko. Herri, hann plaggat, ná þessu. Hey. Gaman að þessu, maður, á strætóskil í Seltjarnesi. Ja, árbæðingur er komin alla leið á Seltjarnes. Sko, ég nefnilega málið það. Þegar allir vinir mínir voru Metallica og Guns N' Roses þessu, þá var ég alltaf í Cypress Hill og Beastie Boys. Yes. Þannig að ég já, ég myndi samt í hræðilegu rappari, sko. En ég samt, það mín hljómsæta stefna, sko. Ok. Absolutt, sko. En þann daginn í dag? Já, já, algjörlega, sko. Ok. Ég mikill aðdáandi núna, hérna, lag sem kemur frá Big Shaq, sem hérna, Men's Not Hot. I tell a man's not hot. I tell a man's not hot. The girl told me, take off the jacket. I said, babe, man's not hot. En hvernig svo Kendrick og fyrir ykkur? Já, hann alltaf ekki að gera. Það mitt, þú veist, þetta góða stöðferða. Já, þetta góða stöðferða. Já, já. En hérna stundum við mitt, ef maður bara gamall og bitur og fyrir eitthvað Þetta bara það sem gerist og maður verður bara svolítið stundum að horfa sjálf að segja, ok, nú ertu orðin bara einhver gamall röflur Þetta Eftir svo verður að sprengja flug, elda, eftir 12 á miðnætti Veitir hvað, ég stóð með að, ég kom út á nærbuxunar, bera ofan á, sko, 2. janúar eða 3. að öskraði grindverkið á okkur sem var að sprengja Ég segi bara, hjálpa, hvað ertu búin að gera núna, sko? Það, alltaf að gaggrína þá sem eru að röfla eitthvað á netinu Það eru komin á nærbuxunar og bumbuna úti, sko Svo maður ekkert betur sjálfur Nei Ég held líka það sé bara skilabóðu Það var í gripinn, sko, ég greip sjálfa mig, sko En svona Sýkild klysa áður að við hérna slótum þessu. Já. Hvað sérðu þið fyrir? Þeir fallegasta kona sem við séð fyrir eftir maka. Þannig getur þessa spurningu. Jó, sítt. Það Hólfríður, það ekki spurningu, það Hólfríður. Það alltaf svoleiðis. Nei, en eftir 10 ár, hvað er Hjálmar státtið þá? Eftir 10 ár á verð ég hugsa ég verð með lítinn bar, Kanarí eða Tenerife. Ok. Og... Ég býð það. Eins og í myndinni, þessi sjáum myndina því fattið hennan og verði það frekar áhyggjulaus og hérna, ég verði ekki skilin en ég verði með kærastinni, hún mun búa sérna á Íslandi þannig að þetta verður svolítið svona skrítið Nei, ég veit ekki það Ég komin alltaf langt frá fór Ég held bara, ég veit það ekki, verður maður ekki bara verður ekki bara að byrja að vinna í dogma eða eitthvað Magga vinur mínum, ég held það, segjum þá Maður veit ekkert hvað gerist Verður maður komin í Hollywood Ef það þá tökum við þennan rúnt í Los Angeles. Það ekki? Ég þú Jimmy Fallon. Já, einmitt. Það bara, það samþykkt.